Jotono no khulumkha. Chini mo choba, chini mo tabuk, chini 2 tarik March ni chini counting agent tongnani bagwi kaisa mo choba. Mo choba wngkha Tipra Mothani choba, mo choba wngkha chini Tiprasani choba. Boni bagwi joto counting agent tongnai rok sakni kolom dikhi kwlaiwi, sakni langma rwui norok counting agent ma tongnai, sudu Tiprasani bagwi, Greater Tipraland ni bagwi, tei somogro chini Tiprasa hasteo chwng Greater Tipraland twi phainani bagwi, tei bubagrani bagwi. Abo counting agent tongnai rok norok yakungno uklok ta usuldi, nangkhe norok bwskango agukdi. Mo se chwng bwkhao swmai ma tangnai, chwng counting agent tongnai rok, chwng dophani bagwi se tongnai, chwng party ni bagwi tongya hinwi uansugwi norok counting agent tongnai. Paiphlaiya hambai, tei norokno salute rwo, chini Tiprasani bagwi, Greater Tipraland ni bagwi, Muslim ni bagwi, मैं सबको दिल से प्यार से बोलता हूँ, जो काउंटिंग रहने वाला तिपरा मोथा तरफ से, आप लोग किसी के एक पीछे भी मत हटना, अब आगे बढ़ना, एक कदम पीछे मत हटना, आगे बढ़ना, सिर्फ अपनी जाति की रक्षा करने के लिए, अपनी अधिकार के छीन के लेने के लिए इस बार काउंटिंग एजेंट में ठीक तरह से रहना। हम जीतेंगे जरूर। जय हिंद, जय बुबाग्रा, Greater Tipraland long live. Jotono no khulumkha. Chini mo choba, chini mo tabuk, chini 2 tarik March ni chini counting agent tongnani bagwi kaisa mo choba. Mo choba wngkha Tipra Mothani choba, mo choba wngkha chini Tiprasani choba. Boni bagwi joto counting agent tongnai rok sakni kolom dikhi kwlaiwi, sakni langma rwui norok counting agent ma tongnai.